Permisi, selamat pagi Bu. Pagi. Bagaimana Bu kondisinya hari ini? Ini nafasnya masih belum lega, soalnya masih ada lendirnya. Jadi Ibu merasa nafasnya belum enakan karena berasa masih ada lendir di paru-paru begitu ya Bu ya? Oke, baik Ibu, sesuai dengan ini perkenalkan dulu, nama saya Warsono Bu. Kebetulan perawat yang sedang jaga pagi pada hari ini dari jam 7 sampai jam 2 siang nanti. Nah, mohon maaf, ini dengan Ibu siapa Bu? Tika. Ibu Tika, tanggal lahirnya Bu? 2 September 90. 90, alamatnya? Purbalingga. Purbalingga. Baik Ibu, sesuai dengan catatan keperawatan bahwa pagi hari ini Ibu direncanakan akan dilakukan tindakan latihan nafas dalam dan batuk efektif Bu, ya, yang tujuannya supaya lendir di paru-paru Ibu bisa encer dan bisa keluar, kemudian nafas Ibu bisa kembali lebih lega begitu Bu, lebih enak bernafasnya. Nanti waktunya kurang lebih sekitar 10 menit. Nanti prosedurnya yang pertama saya akan mengajarkan Ibu untuk latihan nafas dalam terlebih dahulu. Kemudian yang kedua baru kita latih untuk batuk efektifnya. Nanti sebelumnya juga Ibu istirahat dulu untuk minum air hangat biar lendirnya lebih lebih encer begitu Bu. Gimana, apakah Ibu setuju? Iya. Oke. Waktunya kurang lebih 10 menit ya Bu ya. Oke. Kalau gitu kita bisa mulai sekarang? Iya, bisa. Saya tutup tirai dulu ya Bu, maaf ya. Saya cuci tangan dulu Bu. Oke. Ibu istirahatnya semalam bagaimana Bu? Kurang nyenyak ya. Kurang nyenyak karena ini masih berasa ada lendir begitu ya Bu. Kalau makannya habis? Iya, habis. Habis pagi ini, alhamdulillah. Biar cepat sehat ya Bu ya. Jadi harus semangat ya. Oke, baik Ibu, posisinya apakah sudah nyaman seperti ini? Ya. Oke, kalau begitu saya pasang pengalas dulu ya, maaf ya Bu ya. Maaf, tangannya diangkat Ibu. Oke. Ibu mau duduk atau sandaran? Duduk aja. Duduk aja boleh. Nah, mundur aja biar tetap bisa sandaran. Oke, sudah nyaman seperti ini? Oke, baik. Nah, untuk yang pertama adalah tindakan nafas dalam. Nanti caranya Ibu begini. Ibu tangannya satu di, mohon maaf, di tulang ini, tulang dada. Nah, yang satu di perut. Nah, oke. Nah, itu tujuannya untuk nanti Ibu rasakan ketika Ibu ambil nafas, nanti kembang kempisnya perut, karena udara keluar dan masuk, Ibu rasakan ya. Oke. Nah, yang kemudian setelah itu Ibu tarik nafas dalam melalui hidung. Nah, tahan sebentar. Nah, keluarkannya melalui mulut seperti bersiul. Nah, lagi tarik nafas dalam lagi. Keluarkan lewat mulut. Nah, boleh dicoba lagi sendiri. Keluarkan. Nah, bagaimana Ibu? Ada perasaan lebih enakan? Iya. Ya, oke. Boleh dicoba sekali lagi? Oke, nah setelah itu silahkan Ibu minum air hangatnya. Silahkan, mohon maaf. Oke. Istirahat sebentar. Sudah cukup. Nah, sekarang tinggal batuk efektifnya. Ibu sama seperti nafas dalam seperti tadi, tarik nafas, namun sekarang ditahan dulu. Nanti saat mau batuk, Ibu tahan seperti ini. Nah, tahan kurang lebih sekitar 3 detik. Kemudian saat mengeluarkan nafas, Ibu batukan. Nah, seperti itu. Boleh Ibu coba? Tarik nafas.
tahan sebentar. Nah, pinter ibu. Nah, nanti 2 kali tarik nafas dalam dulu, keluarkan 2 kali ya. Nanti habis itu yang ketiganya ibu tahan 3 detik. Setelah itu ibu batukan. Nah, nanti dahak yang keluar, kalau ibu berasa ada dahak, nanti ibu bisa tampung di sini. Oke? Mau saya pegang atau ibu? Silakan. Oke. Nah, sekarang dimulai, silakan. Ya, keluarkan. Nah, tarik nafas kembali. Keluarkan. Oke, yang ketiga sekarang tarik nafas, tahan. Nah, 3 detik. Nah, pintar ibu. Oke, keluar dahaknya. Oke, alhamdulillah. Nah, mohon maaf ini tisunya ibu. Masih ada yang mau dikeluarkan dahaknya? Enggak ada. Oke. Sudah begitu ibu, saya bereskan dulu ya bu ya, maaf ya. Alhamdulillah ibu dahaknya sudah keluar. Nah, ibu posisinya mau seperti ini aja. Oke. Ibu saya lepas sarung tangan dulu ya. Saya cuci tangan ya bu. Tirainya mau dibuka lagi? Nggak usah, oke. Ibu ini tindakan latihan nafas dalam dan batuk efektifnya sudah selesai ya. Sekarang apa yang ibu rasakan? Lebih lega sih. Lebih lega ya, apalagi setelah dahaknya keluar tadi ya. Oke, alhamdulillah. Nah, nanti tindakan ini akan saya catat di lembar catatan keperawatan. Kemudian dahak yang ditampung tadi nanti akan dilakukan pemeriksaan ya. Oke, nanti kurang lebih sekitar 2 jam lagi saya akan kemari untuk memberikan tindakan keperawatan yang lain. Kalau begitu, ada yang ibu tanyakan? Ya. Oke, ibu, saya terima kasih sekali ibu sudah bekerja sama dengan baik sehingga tindakan ini berjalan lancar. Ya, oke kalau begitu saya pamit ya bu ya. Selamat pagi ibu. Pagi.